Na nungku mon tíl yen no, oi. Magbo suje tíyen. Na i maur si ungku émdun sak pakpu ngo. Magbo suje. No kap mesurun no. Ei, maur no ungku gudun dakpun ke. Ei. Aba, ne segmenton. Bala, bala. Bawa, el magbo sujjet bí. Bawa, no aye pakpoda, pakporanda. Okko, magbo sujjet bí. Bí. Sujjet bí. Ginggo ne. Pora dopsol done jade. Ginggon jade. Ngok aodém man kengan bí. Hei, Sujit, tu bodo. No kapikan ngok aodém man godun. Eh? Nok aoné pé man mana, man gap du mana. Opo. Kapé no silo dada pé apo tutu mara. Tani dé solo, bayam bayam nam pikabo. Nengam lang apongam, titingat kama, latingat kama. Pamilo lanti, titi. Ora jamna mase. Bila mengo kakira kom pamun julu dang. Nolu kempinu kail sila ba, aja jan kokru da. Biri sigara yam tungam kabo. Gingon jare, ke rolu kemara. Ke gingo ne men. Aine men kanggo ma ba kam jim na dura. Nanan ke. Nanan ke isung. Ngok babu ke isung. nom tíla dolang na édé lagibon. Lékon ké maomang léngai sin méngkal kangkítopé. Nom dana tíngkísu sipé lagidang. Ngok légang mayamílo nom yang ngo aiyané payapé. Nom yang ngo aiyané payamílo nom birim rémyapé. Tíngkel kamnam kalemang dé Mérseng kaniyang. Sémola kabla doyo do. Ayo, bam sékdam to. Nok bam tattapan sékdam toji. Nom dém na sékon baba? Ko, ngom sékdam lain. Babam sékdam lain. Alak sécangam to. Ngom adur masulaman kapak suru. Nokké déné dém sékdam lain. Nok ablamin tadduna. Aropé amé tanmul okkom nama ison? Amé tanmul okkom nama arabon. No onomin tamtom nama. Kai ba, gísatoku. Miro, so aina asibo puti. Miro, okola nasi kobi. Owa. Owa, mola ma. Kapi kano owa? So aina asibo puti. Tílík to owa. Kapi kano owa? Kapi kan? Nok bam gokpotaku. Kapi don no? Ngo bam gokpon babu. Owa, kapi kan no? Owa, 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 kinsutoku. Owa, owa, kapi don no? Owa, kinsutoku. Owa, no kapi don no? Daroptoku. Owa, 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 daroptoku. Owa, owa, dapto. Owa, owa, dapto. Owa, dapto. Owa, dapto. Owa, dapto. Oh, kapi kan? Oi. Owa, dapto. Oh, kapi kan? Hah? Sampinan saja. Kapi kan? Hei. Kapi kan? Kinsuto. Hei. Hei. Mana? Kinsuto. Hei. Hei, mana? Kapi kan, eh? Émpém yigo sangko típolai. Odokké yigga kapé dolung élé sapam da. Amang kapé kapé idubon? Yameng gokdubone. Oi, satu ki hole? বাইদেউ, মিঠাই দিবচোন। Odokké yigga aomang doyidé bokoré luyébon. Runé píné bíto ngolum aomang mimokoi léngkantomabo. Ngolu ina aso asopé miné méjing adubo. Édémbulum méyémílo asinsé aipé médírdak. Édémpé makku. Sampam saduk tílík poto. Makbo, émpémílo élé Maku Mérsengké, omang kíríngolok, ako sungkumílo aimaini. Élé, Agíng kamalang nolukkén. Agomdé ainé ané yégga. Émpémílo yampuna nok Bible lang ngo No agíng kamna mésumílo no ommanyi songna ako kokap kudung. Nokké bayadagji édémípé ngo aiyé busabipé. Odokké Marsanga, no angupé mémamílo agom ako lupénam méduna. Oko agomén kaiya? Dugapé yémílo igo lutopana. Aiyépé mama. Kadum sena. Aigo. Sé koné anyi so, sé koné bunédé. Mamo, pemana. O, émpilém gésudang. Kabiyok, kabiyok. Kangkano dang no omang kérési. Émtakom. Kabiyo na, kang, mixidém titpak bipo. Kai, kai, kai. Pujang kabiyo. Uwe ko anyina mayang upai. Nonyi pau gangkumarani? Nonyi apin dokaboni? Sa, anyipak dokoto. TV dém duto. Nang kamang émna kingel gígol dup lagimada. No dolík sugel omang kídí domapai duye. No ayala apin agomko bibidung. Airakda. Ngo bimang amuloka. Bimang menna duya pem. Yumang mengko simada. Olo, aidang nana, ngona supak aito mabone. O, atro bí, kamma. Kaiye, gídakbo. Kapikan, nom kaje, apin notomane? School la apin biyang mana. Bye. Atté, o atta. Atté, gírík subote. Atté, lomto. Atté, gírík subote. Atté, gírík subote. Atté. Arang olopé. Gírík subote. Kaiye, nomto. Owé? Owé, sop gíto? Kai ana, gílangkuboi. Oyo. No sin déngkítoka. Aipé dépoda. Ai, ngo posom médang omma. Dédong lomna. Kale jadi ka? Olen mau. Oh, ngo dak posom médak dé. Oh, itu gue dak omma. Posoyo, posoyo, posoyo. Oh, sada kan bilang omma. Siapa yang sada? Dépoda omma. Oh, oh. Aiyé po omma. Kawa. Nok babu bo okum si kamalam. Duyamílo airu mopo. Babu kola no wa. Gílen kanggu. Okolai tíla dupe ngo mapong kaku. Wa, mapota. Kaiye, Oton ngonyim ka okom bombitakun? No ime oya. Sitapé bombitakun. Sitapé? Domapé gen, ngommai poribe. Ela apiném ilela mébitung, aga sagel dogel gísukapé. Hei, no oko akom ludung? Omang kídí ngo sim olamapé, okopé ngokké bidung? Motoka, Marsang no goti kaman agom dém. No démpé goti kaman agom lulang man nong na dé siri mapsika. No omsinai dapak kom nama dubo. No okom dung é? Aropé lagir bor. So dagré papé mílo, aporé poyipé. Moto moto nok dagrong namdém. Tani ré bege laginam pikaba. Okko, lagir boni, silo nom ngo, okolo machik dé. Tapa bom lubitang Marsanga. Okkom tone, ale notiye dé. Sungo, nom to maintain manyi. Doka apun aku dei. O, no okkom édémpé ludan? Dodulo domamang, tídulo tímamang. College ko aipé gímamang. Okok ipé émna médun no? Obu kamanggom, ngo nommung obu émna médakda. Okkom duna no? Kenne panampé lugol duje? Ba, ma gango pomotoku. Ngo appíng agom dém lungabbi. No okkom duna? Kenne panampé lugol duje? No édémpé luyen ma? No okkom duna? Okko dé, oi! Oi! Je, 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 bengman na sim lala. Je, je, kumse yoge bo. Nom na je kengangku. Ye. Lani lenan. No, ya. Thoka Marsanga. Nokké ngo kandakan. No lama ngam no bola makun jar ku supak ko ngok laga yam no lama toyala dung. Gekang gekang. Jekal gen gekang. Lako dakum ja, dakang bara. Babu, obu kapil ngolum ayama. Onalum duyama. Ngolum sambar pe ipamaya. Asai, silok lokké tínggenan mabo. Babu, nosin kamamílo, oton ngunyi mayané kai bola. Kabiyo, kabiyo, ngo mala, ngo matu mane nunyi. Kabiyo. Yowai no morang kalang aidung. Kapigan no kabrin kabrin na gídak je. Tetpoto. Lulai okkom paibo yomoya. Ole jongko bokko nang milbong ole simala. Ngokké édílo mépomnam kamap. Ngo gai dorné menopak sé busullo. Édém né mema dékíddík médíra dupénam ménna yowai ké dudak so. Sob gyato. Aye yowoya, émmíl ngo gípong kupo. Sa, ayepé. Hai! Sé goman nanga, gadung naman. No ho gadung kun. Hai, are. Banduri le. Gadung naman. Lom le lengaku. Yowa, okkom no démpé aglé saludang. Soso gato kusa pora apong tonbi tumalang. Apong? Aidak lang. Aye. Soso tetpo takan. Sé nom, airu paina apongém bombitak kumalang. Asok dupoto. Oh, édémpé. Édémpé mulai ragun na. Édémpé wem apong bombilang komdung. Au mangowem kangkanpé bujai ken malang ngo agínga. Abo dé dupoto. Dupo na apong bombitungku. Okko, okko kapika, okko kapika. Kunchang, so, babu kapika, okko kapika. So, kinchu, kinchu, okko kapika, okko. Kaya, babu kapika, babu. Kinchu, kinchu, kunchang, babu kinchu, babu, babu kapika, babu kinchu, babu kapika. Kinchu, babu kinchu, babu, babu kinchu. Kaiya. Mapo. Sakoriyém pa. Mapo kaiya. Hé Runé. Owé, silo kolokké nolu mokong asarém sin amoge mabo. Sé loying lomarang so ngo sakori dém join kol pai. Silo wa town gípé émna matakai. Gígei mabo. Aiyé. Sir, gíalai. Gíalai. Tetto. Aiyé, sir. No okko dolung lokké gídun? O sir, ngo Karsang dolung lokké gídung. Accha. Ngok aminém Miro Pegu émtak. Nok takam agerém ngolu kinna dung. Sir. No office agerém kangkano gerpai. Aiyé sir. Sa mílo sir, ngo. Aiyé. Ané dé, sob gílen poto. Oko agomén abu dé, lutopén, lubulongén kinyé. Élé ngoluk office léna, Karsang dolung lok koako ager gerné dung. Bíkké asiné sin aipé aidak, ager adungé sin aipé aidak. Kabomamílo ngoluk dermimé bíkké bimíl aimailang. Aiyé abu dé, méngkal kapayéna. Omé bíba okoi amyasong, airko payé mílo kodém goglígei dopén. Aiyé, ngo supak gína phone yéna. Goglígto. Hello. Miro, sir. No okol dun? Sir, ngo ukum sén duné. O, nom lagi kam dungan na, urgent pé. No modang mílo, silo yampo ukum so gíapotopén. O, ukum dopé? Hello. No agbela pé momang gopsin, pas bela gom aiyé. Mola dung, sir. Contact ko gíapolang. Urgent kam dung. Sa, aiyé dé. Aiyé, sir. Sa, sa. Ager sé urgent pigang. Nommang silo office silo agerin kamang. Goglík gogela sé okum arasém kangkin sungpé émlana goglík tungana. Sir. Odokké saba aila gídun? Baideu, aiyél gídung. Saba no ngom baideu émmangom aiyépé. Mitir kutum ommangé no ngom nyanyi émgom aiyépé. Odokké saba nokké anabu dudan? Bíro bírmang éddíkon? Nanyi, obu ngolum ajjau dong siyola gíka. Babu késin bojéko sina mimada. Ngokké bíro kola bírmé ko dung. Odokké osang ané kosin dung. Bímé ngolu anna bomna madin sula tura dung bona. Miro, no aipé médír ganam pida. Sé sinda okumai sémpé taddak songka. Miro, no mépénamé kamang. Sé mopíso tani léko léko mépla, léko léko médíra turpadak. Odok légangé, no okkomsin méyok. Ai sémpé duboen, tínam donam ok ibotopén. Élé-na omé bí bomlen doné. Oi omma, bomlen dubopén. Uwa, bomlen dubo. No? Omé, édémpé duyebon. Nonyi kangkin munsudang nai. Ayop tíbo pot. Ngo nonyi kai. Sa. Gíapong kakui. Saba, típotok dé. Dermi. Kanyépé. No anu gala kinmaranna. Lonyi longko dulan kítopén. Kapé Nongkor Parbotíng mayém léngkanyé. Nani, oko agomém ludun, ngo tatkinnama bidung. Ngokkolo dan édémpé ilamai bí. Mamo, apin kénongko abo. Motuboné. No kayép donam rékol gíkang. Supakpé gangai kumaraso. Lasorko ral lébíb lage. O, ngo kindubo. Sérasé, aku anu natong mirop bomdubo. Okolok pala nolum domnatun anu ilama biyé. Nolu ai murkong marjil matun. O no jela agomém duyok. Sé nok séwang abo. Oter, no sékom motila édémpé agomém ludun. No bemari no, agér ísing kamok kella dolan gelam. O no jela agomém luyok. Nom ngo obum na bebagam no. Kapé iyaso. Oter, Oter kapikan. Owé, mamo sé Oter bí kapéikang. Lomto. Oter, Oter darokto kapikan. Oter, Oter lomto. Owé, édémpé lupoyo. Mamo lomto. Oter darokto. Oter kapé sémpikan. Oter. Oter. Owé, mamo. Gulin botukung. Sibo. Sibo. Bornali, sém doctor lo jingko report emergency pé. Aiyé. Bornali, sob gang kitoka. Okkon sir? Édé, Oter ké guardian no gokté kai. Aiyé. Oter ké guardian dé sékon? Ngo na baideu. Sir bí nom gokda. Sir. O, tetto. Sir, émpém Oter ké bemar dé kapé kapé idun? Bíkké kidney kapík damage dak. Operation gormamílo akon dé damage mínna chance dung. Ngoluk kosoto édémpin patient ém bagémpé operation ilamang. Bím Guwahati gíbopaye. Sir, murkong édík lagi? Ngolu perfect budget dém nom bilamang. Émdaggomsin 2.5 lakh dokké 3 lakh dok bitorot duye. Sé prescribe bitak medicine ketaman, nolu sém dogan mol dupolang. Aiyé sir, kapé kapé idaggom ngo murko 2-3 lakh ko malen ruye. No operation dém aiyé bibilang. Aiyé. Orokké sé medicine annam sém operation mara agot dé aiyopé domo polang dum. Aiyé. Sir, émpémíl gípong ko. Aiyé. Oter ké siddin bottan bemar sém kabomsul dumíl aiyéla. Kabomsuma okolok murkong payen. Ngo dan kinmang. Nok bírmangé kírídém okolok kinam kanan kanalang. Nok dorma murkongém bilama. Ai no kapé méla édémpé luladon? No tani mane. Tani asin ko gétopen. Poya ngo lédílam kuk doyingém mépíng kénampé ngo ludung. Punjang. Ha? Kapikan médírla duje? Mépoda. Kapidan? Okai ko lutopen. Punjang, no dekko lesidaggom, nok aík sampé, nok mépo médírém ngo kangkindak. No méngkinla, ngo ngasodém mépo bidung. Émpigela silo ou babu kamatonam ngoluk turnam sé. Botté pangné yumrang aralo, yoyoralo, somyo sutim ladulo, poso posola turnam émpé idung. Kapikan agom dé, ngo mépo iduman. Kapikan? Otorké bemar dok légangé murko 2 lakh ko lagidak émdak. Odokké bím lomna operation imamílo bí bojeko turmayé émdak. 2 lakh? Émpém no kai mamo okkom da? Kaibo komyébo. Ou bí la mamo bí kai magom melo samomang. No ilukutoka. Ngo no konang tani atoro komyén. Hostel pen gangkupanam. Otor namagin kapgíyén. Ngokké aropé siponam médubong. Punjang, sinam agomém luyok. Sé airso sinam agom dé nok nappa dok tatguma. Ngo dumalang. Hei, kabiyok. O nolu gerang, tani dune? Lolan pé? Ei. Sum gato. Aiyé. Teto. Ei. No kayo kamane? Dung, ngo gokpong kakupé. Aiyé. O, Lolat. O, Magbo. Soupé gídung? Ei. Oko agoman lukéka? O, Otor bína aidungkuna aikuman émlana, tatkap gíduna. Airup aina agoma Lolat. Émpigela, ngok gíngkén mamur kos píram gamna. Okolok mamur kongé, okolok píram sagramé? Ngo an pisring lalen kunan kamala, okolok murkong kolula letak. Édémpé mang baiya. Sé mamur kong araso, Otorké sinam turnam agomé aladung. Nokké oko aki kitengkan? No rukuduk bíng légang médang mílo, no kidney apí kogel kapé kinam kaman? Katopan? Ngo kaye. Ngo kidney píni sim kogelam sin ngo kaye. Odokké agom ako tatgablang. Silo nok mélot gílot dé, mamur kong kabonam dé, ayum sin amme nok ngasod aralo, nok ngasod aralo okkosin pípamai. Hei, mato, mato, mato. Sogumém sékai mijing goru sikang émna petom sidone. Hei, noka, okom kamin na gímín kang? Nokké pin ami langkamém dulang so, ami okai okai lupé parung. Darmi, no lupa tum. Léko daram pin agom lumapé. অ', দাদা। অ', কোৱা। মই কাম বিচাৰি আহিছিলোঁ। আপোনাৰ ইয়াতে কাম পাম নেকি? কামটো মোৰ মানুহ আছে অলৰেডি। বেয়া নাপাবা। হ'ব, আহোঁ। Aiyo, o kai, édé kou kapdung? Kou? Are, nokké mane? Okolok kou? Oh my God, sékkéné mílo? Ngokké kou kamada. Sékkéné mílo? Ngo tu yamné namada. Sékkan? Sékkéné mílo? Ngo kinma, ngo kou kama. Sék mégél gíkan baru, sékkan baru i? Sék lépak gel kangkun baru. Oh. Sé. Baiye, gíkumabone, gari pangkumai, lomna lengkor toko. Lendungkubo. Mamo, ngo lendungkubo. Kaibo kolan, murkolo ébimane. Nok kaiyé koyubo office pé gíkabo. Sé murko 500 ko lébigel gíkang. 3000 ko ngom lébilang émna lukada. Fees pénammé. 500 doko biyén. Kai bí kinmangane ngo hostel gaiko émna. Okko, sé érasé murkong amngai dun? No lagirak do péggel bipé. Mamo, no oka agom ludun? Édé nok alak dok gangnam murko dé. Nok anabbo murko mada. Gílen gíado mépol gídakkumílo aiyop gílangku poiya. So no murkong arjibin kama. Édé. O, nolu gípídubo ai? Sir, gípídubo. Kapikan sir? O, kapisin ma. Nolum na lusung kasipé émna goglík tagané. Aiye mul kai, kai. Sir. Ai nonyi tatton mayum na. Yumodo sé érasé tani akomin botto bottop jodagan. O kai tani amin ko minna jodagan. Ai nonyi gané tatchumane. Okolo, kai, gíyen? Punyum? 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 Hai. Ané bokolan. Ané bokolan. Hai, ané bokolan. Hai, ané bokolan. Hai, ané bokolan. Ané bokolan. Tato, tato, sekarang kape kape ki kang dia toto. Lamto, lamto. Lamto. Lamto, tato. Oi, Abjera. Ngo kindagbo. Appíng agom ngo mépídagbo. Ao bí kapila anupé simadungkuji. Ngo édémsin kindagbo. Sé ngoluk hostel sé yamíngar mé késuné konéng kodung. Tato, okkom lupam nidun, ngo tatkinma biduman. Yabjera, sé ngoluk para ukum sé, ngoluk yangkané yamíngar mé késuné konéng ko gíala dung. Éduna, ngom okkom sémbulum léngkandun. Édém kanggela. Ao bí aku lékoda sin métungku. Kapiyobong tata. Kapiyobong. Ngolu dumalak tata. No lédí so ngolu lodé. Dukuka, no sékon? Nom ngo kayémílo, ngok asinso bottar yané ésar démpé saradak. Oko agomén sir, ngo tatkinmapé iduné. Nom kayémílo, ngok asinso ayangar yané yamíng kémpé médak. Odo airdo aipé ansiné ésaré sardagai. Édé ésardé silolopé, édé ésardé saratokuno. No ngok yamíngar dém gésuda. Édémpila, nom kayémíloi ngok aodé nom punyumbí émna médak. Sir, sé mopíso akoné makoné gésurupai. Punchang baiya, bulu érasok simané dém kayémílo Dilwale cinema dok ojoi kémpé ménidan. He, nolusin dan, éré silamín simatkang émdan. Nolum sék lubidagan? Bolok érasok ager gerné kai abjermé tattoném lubidagai. Sinédé nommar gísudagai émna. Édémé pinayém nongko bai Puncham kanggela punyum punyum émna gokdagan. Okko? Émmi pila tu longko sé room malík sé ludagané. Ngo bík yamíngar dém gésudagam. Kapikan sir? Mema, no agom dém okkom dém éra? Sir, no kapé édémpé méla lulaton? Nok agom appídé arro. Émpigela nom kayémílo ngok amiksok siné yamé bí lékoda aropé daglín dakkuném pida. Nom okkom lagidang luto. Aropé mema, nom pesudanna lubidung, ngok aosok légangé ngok turnam sémsin amanpé biyé. Ma sir, no édémpé luyok. Sékaiké turnamém, sékaiké ayangém, ma murkongko kiralama. Odokké no édémpé ludumílo, silokolokké no ukumso ngo dakur koin damabo. Ha? Otar kapikan, otar. Otar, otar kapikan, otar kinsuto. Kaiye, mamo. Lomto so, otar mola mami lomto, kapeka so. Otar, otar, darukto. Otar, kapikan lomto. Otar, darukto, otar. Kaiye, lomto. Mamo, lomto so. Otar. Otar. Kaiye. Otar. Kapikan otar. Otar. Otar, sok kato otar. Otar. Otar, otar. Otar. No, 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 kinamo kai. No, aipé, aipé, otar. Kaiye, lomto doctor ké bola boise, mamo otar bo turmai. Lomto kaiye. Lomto doctor ké bolai. Eh, apalah, édé, sob poisam bipé. Otar, darukto. Ai, kapé sémpé lukané? Sir. Oh, sém report medicine alík taksé. Aiye. Aiye, sir. Kapikan, molamané? Molamang. Aipé serious dun? Serious dak. Poisa dun kam? Émpigela poisa katoma mala. Bompong kangkubo. Aiye. Nommé kumdubo. Ngolum motom molungyebo. Ngolukké motom gíbolanan murkong bojéko kama. No kapé kapé idakko. Soggung ho person dém iteibong. Nom kumdanna ludung sir. Aiye. Nolu lungkamna mamurkong mani juto. Ngolu galak so bojéko airi kama. Aiye sir. Punsang, otarmé gal kangkané? Kangka kaiye. Émpigela doctor ludak, bím sidlung operation ipayémda. Okolong murkong ko payin kaiye. Nok alak dé murkong kamané kaiye? Murkong sémén ngokké alak sé píram ngamna dun. Émmílo kaiye, otarmé simoiboné. Murkong kamangko kapé kapé kila operation ipaye. No soggu dupoto otarmé kasila. Ngoglen pong kapé. Aiye. Are, Punsang, no so kapé léngkan? Hey! Séka? Sé ommangé? Sé ngok asiné. Kapé no omma bikan? Ngom lumanyong no. No aropé ngok mittuk sum gakula pesukuto. Ngo appíng agomém kinaptobo. No inu ménam pala, mépol dula mala, ngok sittin ngaso ngom loko gulalla kato kuman. Aidak. Aidakbo. Mamo. Mamo, ukum arang appíngé léko mamolo, dékko mite miram daggom. Amme ammu mampé méda. Silo sin doctor luda, otarmé lomna operation igor mamolo, bí bojéko turma bomdak. kablangka émna ludaggom, so murkong abar kosin pama. Punyum. No sokkum idu? Kai, gílangkubo. No kamala ngokké turna nambé yokpak daga. Supak, supak nom pala. Ngo turna nambém pataku. Gílangkuboi kai. Kai. Gílangkuboi. Kai au, gílangku. Sir, ngosin gímínyéku. mitukunamé oya. Mégéla gínam démpéya, yongmok binam dém nai dagan. Mégéla gínam démpéya, yongmok binam dém nai dagan. Médír sagél turmonam sémya, sito gannam dém nai dagan. Okko saran, ansip saragél, sarpakangkun, asi ségunamé. Okko ayangan, ayang bigéla, mitpan kangkun, asin sékinamé, mékol mitukunamé oya. Mékol mitukunamé oya. Atai, udah, nyanyi bí sampak penna dun. Kai, kobor ko nangkanai. Kai, kai ataya. Kapé nyanyia? Isang ato buga. Ai nyanyia. Nolu gírasim na tatgu tanama tatduna. Kunsa mana nolu uta pokupak tondang na. Jeda au kumurang lagangé agomém lula. Ami lagangé démpé lula lai mampa. Kai atai kaboto mabo. Tini mola koi tíngkaboi. Mungkon tini moli anu. Tínam, tínam, potikang. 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 Oh, kai. Kai. Mungkon kanggora. Nongan ke. Kakí, satík poto. Yamé. No tetpoto ajjo. Yaménga. Édé agomdé mépénam okkoin kam. Bím aimo kupénamdé ajon doying. Sé bík appíng agomém alla léta. Sém porimíloi no appíng agomém payé. Bí kapé sémpipénam pikan kaké? Édé bulu gasum agomé Yaménga. Bí longo koném lusudagai, college lok konéngko aipé médag émna. Dungkuto, library okol dun? Kapsin ma? Mane, kangkanda kone démpigela, angkuri kana. Silo na, college olo, édémpidé mosti né kangkan konéngko kawék tagané, kalango dungkandak. Émpigel koné angkuridak na. Angkuridaggom konédé asindé aipé aidung apé. No okolai kalík sumangatu. He, okkum éném bulu dakson. Hei, kapikan no? Mikkímap sékom kal. Kanam dé angurak dei. Okai agom kamatu. Oko agom kamai. Bélé angkui nui bengo. Teyam tapak dumala. No sa mílo bélé koné bém lual kangkito. Ngo sédík biyé. Aropé tu? Atro. Aropé? Aropé. Let's see. Angkuri mang? Angkuri mang. Sa, lomkang, lomkang, propose potaka, lomkang, lomkang, lomkang. Lomkang pen. Lomkang, propose potak, lomkang. Dupoto dei, ajuk dupoto. Kowolam monba nampé mata, monba masa. Sorry, nom angkuri damna méldungai. Sorry, ngosin nom monba damna méldungai. Yampo ngokké class kamang. Ngo 12ta dok pargol tedla duye.